Сәйдәшевнің ауыл тұрмышы шалдыруда қолданылған музыкасы әсеріні оперетта жанрына яқынайта. Саф, ашы бұл музыка әлгіна композиторның қаламынан түшкен сыман. Битті заманша яңғырый. Хәзір сізнің үшін қуандыр бұй драмысыннан қуандыр тұрында жүр. Башқара Россия Федерациясының ат қазанған артисті. Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті. Салават Юлаев есімдегі дәулет премиясы лауреаты Идрис Ғазиев. Oh.